Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana wa qurrata a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engkae ri masiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada dasarnya manusia memiliki akal dan pikiran menginginkan sesuatu yang lebih untuk dirinya, menginginkan sesuatu yang diusahakan agar berhasil sesuai dengan keinginannya. Dan pada umumnya manusia menginginkan keuntungan di kedua kehidupannya, baik itu kehidupan dunia maupun kehidupan akhirat. Sehingga kadangkala manusia lupa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal sejatinya manusia ini, yarega idi rupa tauwe, sitongeng-tongenna ada iya fetuna makanja atau tongetta narekko makanja asukkuruketta ri Puang Allah Ta'ala. Okko meloki saro, kita mau untung dalam kehidupan, kita mau untung dalam kenikmatan, maka bersyukurlah. Karena janji Allah, "La in syakartum la azidannakum." Jika engkau mensyukuri, niscaya akan kutambahkan. Itu adalah janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi narekko ipalesu okko aleta, iye mabiasa saisanna rupa tauwe, narekko natujui deceng, natujui keberhasilan, natujui keuntungan, natujui kekayaan, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi coba ketika kita melihat manusia dihadapkan dengan ujian, dihadapkan dengan musibah, dihadapkan dengan masalah, dihadapkan dengan sesuatu hal yang tidak sesuai dengan keinginan atau harapannya, de nacedde biasanna rupa tau, bahkan yang lebih parah nasengngi de naadele Puang Allah Ta'ala, narekko engka riwerengngi de nasesuai sibawa keinginanna. Biasa lalo napau makkeda, "Puang, manappa ko ladde iya dalle'ku e namassempajang matomma. Magi nappa ko ladde kasi atotongekku e namappuasa matomma." Engka mato tau selleng KTP-na mi bawang nengka makanja mato tuju-tujungenna atotongenna. Engka mato tau selleng nasaba tomatoanna selleng, ko irita yampena samanna de napada-pada sellengnge, mage natuju-tuju mato jama-jamanna. Bahkan Puang, engka mato tau tennia selleng, mage nalebbi-lebbi mato waramparanna. Narekko de namakanja sukkuruta, tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka ri masiri Puang Allah Ta'ala, maka pikiran seperti ini akan selalu menghantui pikiran kita. Engka ko nawa-nawata bangsana iye. Tuli yasengngi de naadele Puang Allah Ta'ala, tuli idi melo matoro i Puang Allah Ta'ala, tuli mappikkiriki makkeda iyapa yaseng ngadele Puang Allah Ta'ala, okko iyaro tau de nassempajang 100 juta dalle'na, idi 200 juta. Okko to iyero de nassempajang, de nappuasa, makanja sattuju-tujunna seddi jama-jamanna, berarti idi dua jama-jamatta harus mattuju ko melo adele Puang Allah Ta'ala. Magai? Idi massempajang ki alena de. Ko hitungatta melo ifake, tomatoa malebbiki. Tapi seandainya ibale'i, makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala terkadang engka nabberang okko atanna di luar daripada logikanya. Engka nabberang okko atanna di luar daripada akkalengnge. Contoh, Ibu. Oh, Ibu. Iyaro, mohon maaf kalau sedikit agak vulgar, iyaro narekko tamaki okko WC we, buang air besar atau buang air kecil, iyaro messu'e najisi atau tania? Upallempui kah? Yang keluar buang air kecil itu dengan buang air besar yang keluar itu adalah najis. Tapi cara mensucikannya, maga carana? Narekko furani ibissai, nainappa maga carana, syaratna supaya weddikki mafaccing femeng? Hanya cukup dengan berwudu. Aro? Makkeda aga memang maksudna, aga tujuanna? Nah, sekarang kita balik. Taddampengekka maraja. Iyaro narekko sideppei seddie lakkai sibawa seddiewe bene, aja tasala pahang, narapi wettunna irampe. Iyaro ko sideppei duae anre fiso tomatoa malebbiki, iyaro messu'e najisi atau tania? Najisi. Waseng najisi, najisi maneng itu. Ulangi memang, iyaro narekko sideppi seddie lakkai sibawa sideppe seddie bene, iyaro messu'e najisi atau tania? Tania. Tapi coba kalau saya bertanya kembali, carana ifaccingi supaya kita dikatakan suci dari hadas, maga, apakah cukup hanya dengan berwudu? Tidak, berarti harus mandi. Coba narekko akkala melo ifake, tomatoa malebbiki, pikkiriki, akkala melo ifake, pikkiriki iye dua keputusanna Puang Allah Ta'ala dalam agama makkedae, sedangkan tennia najisi messu, dalam hal ini air mani yang keluar, sedangkan tennia najisi messu, wajibki cemme, lebbi-lebbi fi rekko najisi. Atau ibaleki, makkeda, sedangkan najisi messu, narekko buang air kecilki atau buang air besarki, mannessa-nessa najisi messu, agar kembali suci diri dan tubuh ini setelah membersihkannya, maka cukup dengan berwudu, temmangkiki cemme atau mafaccing pemeng, lebbi-lebbi fi rekko tennia najisi. Seandainya kaletta melo pikkiriki makkeda aga, de to garana sisapireng. Semestina ko tennia najisi messu, temmangkiki cemme, najisi pi messu to cemme. Ko akkala melo ifake. Tapi seandainya kaletta melo ifake, idi napanrasai. Coba bayangkan, narekko tette 2 wenni motoki teme. Puraki teme loki massempajang penni, jaji ga kira-kira? Cemme siki? Magai najisi messu. Banni tauwe ri wettu subue, tappa masekaki tama WC, lettu tama siki masekaki tama WC, tama siki WC. Pura siki teme, seandainya wajiki cemme narekko najisi messu, berarti cemme siki. Seandainya kira-kira ini yang berlaku, makkeda sedangkan bukan najis yang keluar diwajibkan mandi, lebih-lebih fi narekko najisi, de'na bisa bilang tabbikka siagaki cemme lalenna sessoe. Nulle makurani ibu-ibu lo masiji e kasi. Magai, bolokeng esso-esso. Bayangkan ko tabbikka lima cemme sesso. Magai, setiap manusia yang normal itu pasti buang air kecil satu perantaraan sholat. Pallawangenna subuh loroe, loroe na assarae, assarae na mangaribi. Berarti tabbikka lima cemme kasi makkunraie. Lalenna sesso siwenni, na iyaro makkunrai ko cemme maficai gemme'na, sangat luar biasa itu ressa'na napaccing. Koniro monro. Koniro monro, tomatoa malebbiki, menurut saisanna panritata, hikmah yang diberikan oleh Allah sesuai dengan kebutuhan dan memang fitrah kita sebagai manusia, atanna alena pancajiki, alena missengi lao-laona atoro-atoro'na kehidupanta. Narimakkuannanaro tomatoa malebbiki, itulah semua yang mestinya kita syukuri. Aga pi perlu isukkuruki? Coba ko utaneki. Ibu, oh Ibu, kira-kira narekko engka pengumuman okkoe masiji e nebbu jamaah e, makkeda melo iwerekki oto hargana 2 miliar, gratis, tanpa mengeluarkan uang sepeser pun, meloki ga tarimai? Maneng ka tolo yaleng oto diallo mette. Makkedani ha gratis. Mau manelo? Iya tu malai. Coba, seandainya engka pengumuman makkeda melo riwerekki oto hargana 2 miliar gratis tanpa mengeluarkan biaya sepeser pun, meloki atau ciaki? Meloki. Degaga farellu doi, de nafarellu administrasi, ceddimi persyaratanna. Aga iyaro persyaratanna? Isafi sibawa duae matatta. Engka mofa ga melo? Oh, dena gaga melo. Berarti teman-teman lebih, jangankan 2 miliar, 4 miliar, 5 miliar. Namo 5 miliar kapang melo ifatarimangki dui, narekko isafi sibawa duae matatta, engka ga melo safi? Degaga. Berarti kekayaan yang paling besar yang kita miliki sebagai hamba Allah, makhluk, sebagai khalifah di muka bumi ini, iyanaritu kenikmatan yang menempel, melekat pada anggota tubuh ini. Sangat-sangat luar biasa tu. Egana angke'na iyengke ri watakkaleta. Nappe pakkitatta ciani safi sibawa 5 miliar, berarti lebih masuli angke'na iya pakkitatta, teman-teman lebih. Tapi pertanyaannya, kira-kira tegawi tahang matatta narekko mitai televisi sibawa mitai HP? Tega tahang mita televisi matatta daripada HP? Oh, fada-fada tahanna. Tapi ko isambe mancaji akorang, tahang mato uli matanna. Teman-teman malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka ri maseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal kita sadari di tahun ini itu viral satu dua pekan yang lalu sampai hari pekan ini viral dari satu status bahwa tahun ini, nasa iya taungnge eppami uleng, Januari, Februari, pandemi, Desember. Tapi coba kita, kalau akkala melo ifake, pikkiriki makkeda magaro nauji ka Puang Allah Ta'ala. Manengkaro lettu ko Indonesia, na Indonesia umat Islam terbesar di dunia. Sering saya sampaikan bahwa memang ujian itu diberikan oleh Allah supaya weddingngi tattamba-tamba teppe'ta, tattamba-tamba sabbaraketta. Maka dari itu di akhir tahun ini paling makanja itu narekko bermuhasabah diri, faressa-faressa aleta, teman-teman lebbiki. Makkeda iyaro parengkalinga nawerekki Puang Allah Ta'ala, biasa moga yakkeguna untuk mengkalinga anu madeceng. Tennia toga iyaro matatta narekko deceng engkalinga tappa tattutu matatta cakkaruddu. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka ri maseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu statement Bugis dikatakan, makkeda iyaro Nabitta seddiwi rupa tau ifitte pole ri Puang Allah Ta'ala, naekia rupa tau iya rela. Rela maga? Rela patetti puse'na. Rela maga? Rela mitti darana. Rela maga? Rela saui sunge'na. Bayangkan ero Nabitta, rela patetti puse'na, rela pamitti darana, rela sau sunge'na, napukangkangekki mana iya weddingngi to yappammanareng okko wija-wijatta. Aga iyaro mana napukangkangekki Nabitta? Tennia waramparang maega, tennia pangka matanre, tennia alebbireng, tennia aga, tomatoa malebbiki. Yang diwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah agama Islam. Jadi narekko agama ipammanarengngi wija-wijatta, tomatoa malebbiki, insya Allah mo matu isalai wanua lino, mateni, tette'i engka taneng-tanetta iya simata mabbua, iya weddingnge takkiring lao ri idi namo deni gaga ri wanua lino. Maka dari itu, agama, agama dan agama, pammana ya anakta okko agamaewe. Minimal aga, tomatoa malebbiki? Pega carana, maga carana, dan bagaimana modelnya? Salah satu caranya, iyatu paling makanja narekko ipakkapala akorangngi anana'e. Iyatu paling makanja narekko burane togi, makkunrai togi, tapi tette'i maga, tette'i diutamakan agamanya, ipakkapala okko akorangnge. Kalau saya tidak salah, di masjidta ini, tomatoa malebbiki, sudah ada tahfizul Quran. Engka ibukka tafsirul Quran. Ko makkutanaki makkeda, "Ustaz, maga na fale iya? Na anakku paling maloloe macawe'ni keppo. Tidak mungkin usuro makkafala akorang. Na meloni engka eppona masa usuro makkafala akorang. Mangatta mappangewang mana." Ada alternatif yang terjadi hari ini di tahun, mulai dari tahun 2018 itu sudah tersebar banyak. Ada istilahnya, tomatoa malebbiki, sappaki anak-anak seddi okkoe. Idi mancaji orang tua tanggungannya. Jadi semua kebutuhanna iyaro anak-anak makkafala ikkoe, selama makkafala idi tanggungi. Mappamulai pakeanna, mappamula anrena, kebutuhan-kebutuhan yang lainnya. Magai? Supaya narekko nafalai matu akorangnge iyaro nanae, engka to appala mallarinna lao ri idi. Karena kita sebagai orang tua asuhnya. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko deceng engka metto lalenna, selalu ada jalannya. Di mana pun dan kapan pun selalu ada jalannya narekko deceng, tomatoa malebbiki. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai, pura makkedai anre gurutta Ali Maco, makkedai narekko meloki paressai aleta, narekko meloki bermuhasabah diri, tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki, monrifi tasappai makkeda, agaro pura ujama, monrifi tasappai agaro melo ujama, monrifi tasappai agaro melo upassadia. Tapi yang pertama dulu yang harus kita kaji, dijelaskan dalam satu rekamannya anre gurutta Yunus Marata, makkeda, paressai jolo aleta, magamo bateta mappepaccing pada toha agamae nafammulaiki nasaba appepaccingeng. Kenapa, tomatoa malebbiki? Aja na tau mabela maccarita. Tahun 2018, 19 yang lalu, tahun riolo, setelah Ramadan saya dapatkan satu kasus secara langsung. Kasus aga ro lolongeng. Ini sudah bersama dengan istri yang ketiga. Sibawani bene nomor telluna, de wakkeda tellu benena, tapi bene yang nomor tiga. Aga nakkutanakku iya, kede Ustaz, cocokni garo caraku, cemmi junnu. Coba tomatoa malebbiki. Anaknya dari istri yang pertama itu sudah kuliah. Makkutanako iya aga napa, Ustaz, cocokni garo bateku, cemmi junnu. Makkedaka maga memeng. Makkeda ko cemmi junnu kanasa cemmi bawang ma. Makkedaka de mana gaga niatta, de mana gaga tafau-fau. Makkeda engka sa Ustaz, tapi masiri ka pau, jakkia masalai. Makkedaka isuriena tu ko meloki makkatana, makkeda cocok moga iya bateku cemmi junnu, fauni aga tafau narekko cemmi junnuki. Ternyata tomatoa malebbiki, wettunna nafau, de usedding aleku micawa. Magi wakkeda de usedding aleku micawa, aga nafau? Ustaz, iyaro ubaca iya upaggurungi ini, kebetulan itu waktu sibawai bene nomor telluna tudang. Lillahi ta'ala kuballeki itu betul. Aga naseng, iyaro naseng upaggurungi beneku Ustaz, nasaba to mabonga-bonga. Wallahu a'lam tongeng atau de, tapi kalau kulihat dari cara ceritanya, sepertinya lebih besar tongenna. Upagguru naseng beneku Ustaz ko cemme junnu, makkeda bacendi, makkeda uniakengngi cemme nasaba puraka ikenna. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Coba, micawa sambil cerita, tapi micawa ka aga laleng atikku. Sebenarnya secara maknawiyah, makurang ajar sebenarnya ko makkurungiana tau. Utane sidi aga tafau, makkeda uniakeng Ustaz, uniakeng cemmi nasaba puraka pakenna. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Padahal makkuliani anak macuana. Makkuliani anak macuana. Banyak hal-hal seperti itu, teman-teman malebbiki. Bahkan saya pernah dapatkan salah seorang calon pengantin, dia mengagai foye, nasaba kita ingin berbagi pengalaman. Meloni botting, tomatoa malebbiki, makkunrai defa nisseng cemme farellue. Pas utanai maneng ka de nengka tagguru cemme farellu, aga nafau? Waseng iyafa na cemme farellu tauwe Ustaz narekko engka lakkainna. Coba teman-teman, ini hal yang paling dasar sekali. Jarang lah diengkalinga, tapi inilah yang paling penting. Nasaba ko dena makanja appifaccingnge, dena makanja appifaccingnge, tomatoa malebbiki, dena sokku itu sempajangnge. Dena sokku sempajangnge. Magani ko bangsana iya napahang anakta. Makkeda ternyata iyaro cemme junnu e, purafi botting nappa ifake yasengnge cemme junnu. Padahal perempuan itu ketika balig, akil balig, narekko engkani tamunna makkunrai mangoto cella setiap uleng, wajibni tu cemme farellu ketika tamunya sudah pergi. Tapi ko makkoi kasusna, kenapa bisa seperti itu? Siapa yang bertanggung jawab? Magai, nasaba makuranna ipammanarengi agama ananakta. Tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, narekko issenni cemme junnui, pertamaki ri jenne. Ini hal-hal yang paling sangat-sangat mendasar. Ko utanaiki, iyaro ibissaiwi gacculitta wajib atau de? Oh, Ibu. Ibu, iyaro ibissai doccilitta wajib atau de? Dena gaga lo mette. Hah? Wajib atau sunnah? Iyaro ko mattalimommoki wajib atau sunnah? Sunnah atau wajib? Apa? Engka gurutta makkeda, iyaro ko iwisseng docculitta wajib atau sunnah? Makkeda, iya wisseng Ustaz wajib tapi nulle kapang sunnah. Aga yaseng? Letto na issengnge, letto na kapangnge. Padahal ini hal yang paling penting, teman-teman lebih. Dalam satu ayat Al-Quran dikatakan, "Fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun." Acilakanna punna to massempajang, iyanaritu tau cafa-cafaengngi sempajanna. Dalam satu ulasan pembahasan yang membahas tentang ayat ini, naparingerangki makkeda salah satu massu'na Puang Allah Ta'ala adalah narekko de' namakanja appepaccitta. Appepaccing aga pada-padanna buranewe. Narekko koni tengnga lalengnge mattengngangi mangoto, natimpa'mi otona, nastandar samping. Purasi matu nafessu iyaro najisi'na, de' nabissaiwi, nagetti'ni. Ini yang paling parah. Magi wakkeda burane? Nasaba burane ini biasa temi tettong, ko makkunrai tidak mungkin temi tettong. Tong-tong kai. Jadi hal-hal sesederhana itu, teman-teman lebiki. Biasa tau yang bicara terlalu besar, terlalu tinggi, terlalu berisi, tapi hal-hal mendasar dari syariat kita, at-taharah, biasa nallupai tauwe, padahal dalam Al-Quran itu naparentaki Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalah faghsilu wujuhakum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko meloko massempajang, bissaiwi rupammu. Iyana parellu ipahang, teman-teman lebiki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, bissaiwi rupammu. Beda tu ko makkeda Puang Allah Ta'ala, bissai rupammu sibawa ficaki rupammu. Beda tu ibissai, beda ificaki. Narekko makkedaki ificaki, ko maficai limatta, naigessa rupatta, maficani rupatta. Iyaro biasa makkeda ficaki rupammu. Tapi ko makkeda Puang Allah Ta'ala bissai rupammu, magi ko mabbissa rupaki? Engka uwai okko limatta e, iyaro uwai e iyapa matu natabbollo narekko teppai okko rupae, okkopi rupae monro tabbollo. Iyaro yaseng mabbissa rupa, pada lona narekko puri sabungi rupatta, meloni bissai, bolloni tu uwai, nappa isapu. Magi, teman-teman lebih, ini yang paling bahaya. Biasana apalagi bangsana bapak-bapak e narekko lao bottingi. Magi makkeda bangsana bapak-bapak e, bangsana bapak-bapak e narekko laoi bottingi, dene lo masola bedda'na. Jadi dene nabissa rupa. Nafica-ficaki ni rupanna. Tongeng ga, Pak? Mappakkoro bapak-bapak ibu to? Oh, tambale. Jadi harus disadari, teman-teman lebih. Au passaleng cedde'mi narekko de nasokku appepaccitta, de toto nasokku sempajatta. Nappa nafagguru anre gurutta Ngaco makkeda, narekko mufaccingi secara lahera rupa, mufaccingi toi secara hakiki, secara batiniah. Aga naseng anre gurutta, aga maksudna? Makkeda iko rupatta e, iyako rupatta e mega ladde wedding nassabari na to madosa. Di wajahlah ini penyebabnya manusia malemma pigau dosa. Aga engka ko rupatta e, salah satu contoh, timu. Bapak-bapak yolo tadi. Kira-kira, Pak, iyaro timu nawerekki Puang Allah Ta'ala, puraga tafake bellei beneta? Malewe, berarti dega benena hadir, jujur. Iyaro de nette dega, pasti engka benena hadir. Malewe. Idi tosi, Ibu, utanai. Oh, Ibu. Ibu. Iyaro timu nawerekki Puang Allah Ta'ala biasa ga tafake nennaki lakkaitta? Bapak-bapak e nemmette makkeda malewe. Coba. Ko meloki mappikkiri, ko itanaiki secara agama, gunana ga iyaro timu belle bene, gunana ga iyaro timu nennaki lakkai? Oh, Ibu, gunana ga iyaro timu tanennaki lakkaitta? Tennia mabale tanennaki mui. Hobi. Coba. Menurut anre gurutta, makkeda narekko meloki bissa secara lahera rupatta, narekko mattengngaki mabbissa rupa, nawa-nawaiwi, pikkiriki, ingngerangngi aga dosana iyaro timutta. Aga dosana iyaro timutta. Narekko ingngerangngi tappa dosana timutta, eh Puang, dosana timukku biasa belle-belle beneku. Narekko tabissa rupatta, elo doakki, eh Puang, tennapodo mabelana pole ri dosaewe iyaro napassabare timukku nasaba upojinna belle beneku. Tennapodo Puang mabelai dosaku, nassabari timukku nasaba upojinna nennaki lakkaikku. Kare Ustaz, maressa metto setti narekko de to mannenna. Walekki seddi resep, Ibu. Koloki mannenna de to madosa. Magampang. Namo aga lo tanennaki de to madosa. Maga carana? Tamaki lalenna kamaratta, tagonci pintunna, nappa loki yolo cammingnge annenna ni matteru. Nigi-nigi lo tanennaki, yang penting celallita mo de tu ga mangkalingaki. Ko gore lakketa saliweng aga mupigau ko tilaleng, peda bawani makkeda mappassau lasaka. Makkotoro idi, Pak, narekko meloki mabbelle-belle, aja na yolona beneta tafau. Tamatoki okko kamara ko yolona cammingnge tappa tuli mabbelle, abbelle memeng ni ko tu. Aga melo tafau, yang penting de to tapakkeguna okko beneta. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka ri masiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga fi dosa engka ko rufatta e? Dosa yang disebabkan karena mata kita. Mabiasa mattengngaki mallaleng engka si irita wedding jaji nasabari madosa si matatta. Engka si irita madosa si matatta. Bahkan biasa kerjasama matatta sibawa timutta. Makkeda, "Wakkasiagani seddi ko jelang lembu pengajian, iro yanu yolo, ya tutturu wajunna napake." Kedi wakkasiagani jokka pengajian, tuttu taji lebbanna napake, de kepaneng kena sessai. Keddi-keddini wita. Nole pura napake matinro na bebbere lo. Madosa kira karena mata, karena mulut. Jadi narekko bissai rufatta, tomatoa malebbiki, seakan-akan narekko teppani ro wae okko rufatta, kemudian kita basuh, iya dua fajjellotta nasafu iya tujunna, onronna iya cafetta yolo. Kemudian iya indo jaritta nasafu iya monrinna dacculitta. Biasa tu nallupai tauwe bissai monrinna dacculinna. Ko pura cemme biasa mopi ampaddi engka tu sabu ko dacculimu. Mage, biasa nallupai gosok i dacculinna. Terutama iya monrinna dacculi, tomatoa malebbiki. Aga fi dosa okko rufatta, tomatoa malebbiki? Pokokna dosa yang paling besar itu engka kue, magai, engka matatta okkoro, engka farimutta okkoro, terutama engka timutta okkoro. Engka timutta okkoro. Mudah-mudahan terbebas menemuki pole dosa bangsana ini. Selanjutnya, tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq." Wa aydiyakum ilal marafiq. Dari tangan sampai siku. De tu wedding balik, makkeda dari siku sampai tangan. Jadi narekko meloki passukku jenne'-jenne'ta, misalnya engka wae kerra ko yolota, betul-betul membasuh dari tangan sampai siku, aja na ibalik, tapi engka to tau pura majjenne' wita, naluluni wajunna menre ase, lari karana lulu menre ase, nappa nafattamami limanna, nabale-bale, pappada ko mattunu manu. Tappa tuli maccarita mato, "We, maladde tongeng corona ko anu di. Aga corona bicara nengka itu majjenne' ki." Padahal dalam Al-Quran dikatakan, "Wa aidiyakum ilal marafiq." Dari tangan sampai siku, bukan dari siku sampai tangan. Jadi, ko majjenne' ki aja siku tabasu nonno yawa, tapi dari tangan ke siku nanti kembalinya baru. Jadi, pappammulai ko limatta lettu sikuta. Aja tabale itu, tomatoa malebbiki. Membasuh bukan membasahi. Kembali lagi, membasuh bukan membasahi. De makkeda taficaki sikuta, tapi tabissai. Magi passabarengngi bissai? Oh, ternyata mega to dosa nassabari limatta e. Banyak ternyata dosa yang disebabkan oleh tangan. Apalagi makkokkoe, masa zaman-zaman IT atau teknologi. Mega lanre dosa wedding nebbu iya limatta e. Mattimpa WhatsApp, melihat berita hoax, de nisseng makkeda hoax ga dega, cuma makanja-kanja mi ita gosipna nasebarkan si melalui grup WA. Itu kan perbuatan tangan semua. Kecuali ko engka to ma-HP koe pake ajena, cauna lagi ceritana. Tapi pasti te ma-HP pake limanna manemmo. Daripada makkatenni akorang. Ibu, ko ibu-ibu, yake ka bittangi makkatenning akorang. To, Ibu? Dena pappada urane. Ko urane nulle bittangi makkatenni HP. Hah? Tega mitta, Pak, makkatenni HP atau makkatenni akorang? Makkatenni akorang? Wasa makkatenni akorang, dewa teppe. Dena pada makkunraie, karena itu makkunraie wita rata-rata matinulu mangaji, namo ko HP-na engka to akoranna. Onro tinuluna iya tu tomatoa makkunraie makkokkoe, namo mannasui nafoto to alena. Nappa napende ko Facebook. Bahkan pura uruntu tomatoa malebbiki, we, engka kasi makkunrai nulle kafang, engka nappona. Nafenre, navideo alena makan malam, guys, namaputeni gemme'na. Leda'ni sibukunna. La ilaha illallah Muhammadar Rasul. Apa yang menyebabkan itu semua? Tangan. Iya limatta ifake mappido, ifake masselfie, nappa ifenre. Okko Facebook e, ifenre okko status WA e. Itu semua perbuatan tangan. Jadi ko majjenne ki naseng ri gurutta, singerang-ingerangi aga dosa pura nafigau iyaro limatta, nappa illau ko Puang Allah Taala, e Puang, pabelaika pole ri dosa nassabarie dua limakku. Supaya bersih lahiriah, bersih juga secara batiniah. Kemudian dilanjutkan oleh Allah, "Wamsahu bi ru'usikum." Naselleni Puang Allah Taala kue ayatna. Ko meloki mappikkiri, magi ro Puang Allah Taala de to nasuroki bissai ulutta. Magi nasuroki sapui ulutta. Magi nasuroki usapi ulutta. Makkedami Puang Allah Taala mengusap kepala, narekko rupatta melo ibissai, begitu ada air di tangan, iyapa natabbollo iyaro uwai narekko teppa limatta okko rupatta, tapi begitu kepala, narekko malaki uwai, iyabbolloang memeng iyaro uwai nappa ikarawa ulutta. Ko meloki mappikkiri akkala, mestina passama Puang Allah Taala. Magai, ko meloki mabbicara dosa, mega to dosana iya ulue. Biasa mannawa-nawa. Biasa mannawa-nawa, seandainya lona cicil na iya ulle mato melli. Seandainya waju, kudu fakro iya sikomi ulle melliangi. Alena musuilat nelliangi tanrang deni semengelli. Oh, seandainya fakro manu, itu semua dari kepala. Tega siro mala duiye, tega siro mala duiye, tega siro mala duiye. Itu semua dosa yang disebabkan oleh kepala. Magi pale hanya mengusap? Oh, ternyata hikmahnya, seandainya Puang Allah Ta'ala nawajikettoi ibissai ulutta narekko majjenne'ki, manrasai makkunrai. Magi wakkeda manrasa makkunrai? Bayangkan ko ulunna makkunrai nabissai. Nameloi makkudung, idi urane gampang. Narekko pura bissai ulutta, mungkin 10 menit, 15 menit, marakkoni, bahkan le 5 menit, ko maponco marakkoni, pada tu gaga tongko, itanya to aurat. Okko makkunrai kasi. Manrasai. Siladde toni pura, magi si istilahnya itu kalau toi lo bottingi. Ma-make up. Napattama wettu sempajang nasaba terlambat bottingi, na harus ibissai ulue. Mangatta engka na makkunrai pasisafi sempajanna na bellona. Sedangkan lagi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wamsahu bi ru'usikum," mengusap, menyapu kepala, mega mopa makkunrai balu sempajanna nasaba botting. Lebih-lebih pi ko isuro picaki. Tapi insya Allah lalenna iya wettu onro mabbarakkae, de to gaga makkuaro. Nasaba okko wita magai, de to gaga magaya, teman-teman lebih. Insya Allah. Teman-teman lebih kenreng silessureng malebbi kengkere maseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga yaseng wamsahu bi ru'usikum, napaggurang yang gurutta makkeda, iyaro yaseng wamsahu bi ru'usikum, narekko purani teppa wae ko limatta nainappa yabbiang, narekko tada iyaro limae, tennia tu gemme'e yala ukurang. Tennia gemme'e yala ukurang, tapi ulue mengusap kepala, de nakkeda Puang Allah Ta'ala mengusap rambut. Magi nakkoro? Karena sininna iyaro rupa tauwe engka maneng ulunna. Tapi dena iya manenna punnai ulu engka maneng gemme'na. Aita salah paham, maksudku engka rupa tau kasi ko mau berumur ni deni gaga gemme'na koe. Jadi tennia gemme mancaji ukurang. Seandainya gemme mancaji ukurang manrasai. Iyaro adele'na Puang Allah Ta'ala. Cuma Pangulutta Imam Syafi'i mengatakan, lingkaran itu hanya sampai ubun-ubun. Engka to pendapatna panditata makkeda seddi ulu. Sininna yang nonroi gemme'e. Engka to panditata rampe makkeda sembarang mua onronna, yang penting kepala. Yang penting bagian kepala. Dengan alasan ini bisa dilakukan dengan catatan, narekko tappa jokka-jokkaki lao sentral atau ka mammotoroki tappa meddu pauwe nasaba wettu putase'i, pas nateppai ulutta tappa mareppai. Makkeda magi naboccoro yanu, makkeda nageppai putase, makkeda buah liwa tu seddi putase, makkeda maccue takkena. Reppai ulunna, ijai. Bisa tennia na ronro sabu magai. Makkeda dottoro de nawedding nakenna uwai. Jadi sappai bagian ulunna iyaro weddingnge nakenna uwai. Aja dengan itu alasan, tappa makkeda wedding mo mattayammum. Kecuali ko seddi ulu mareppa e, cona tu. Ena tu temmangkini majjenne itu lomani sempajangi. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki. Nawa-nawai aga pura tafikkiriki. Jakkiammu pura tafikkiriki jana padatta rupa tau, jakkiammu pura tafikkiriki kekuranganna padatta rupa tau, jakkiammu pura tagunawa-nawa keberhasilanna padatta rupa tau. Narekko tasapuwi ulutta, tapuniakeng toi koro wettue, makkeda, "E Puang, pabelaika pole ri dosaiwi." Barulah setelah itu dikatakan oleh Allah, "Wa arjulikum ilal ka'bain." Dari kaki sampai mata kaki. Di sini ada orang, ada yang pernah bertanya, termasuk saya pernah bertanya kepada gurutta, makkeda, "Macce toi ga iye bissai dua ajeta dengan menyapu kepala sama kah?" Makkeda gurutta, "Iyaro macce termasuk mabbissa aje. Iyaro yang mabbissa aje dari kaki sampai mata kaki. Aja tabale." De tu nakkeda Puang Allah Ta'ala dari mata kaki ke kaki, tapi dari kaki ke mata kaki. Berarti mappammula ajeta lettu acika-cita. Beda tu mabbissa aje, beda mabbollo aje. Ulangi, beda tu mabbissa aje, beda mabbollo aje. Iye macahoro saya sering sekali dapatkan, de nabissai ajena, nabollomi ajena. Magi wakkeda nabollo ajena, nawata'ni lifa'na, nawata'ni ro'na, nappa napatadang ajena tujunna ajjennekengnge. Mabbissa aje ga asenna ero? Mabbollo aje mi asenna ero. Ko mabbissa aje ki, tangan ini menyentuh kaki yang kita cuci. Nagosok-gosok pallawangeng karaminna. Iyaro yaseng mabbissa aje. Narekko ipatadami ajeta yawana karangnge, tania mabbissa aje asenna ero, mabbollo aje mi bawang. Kenapa tujuannya ini semua, teman-teman, lebih kita suruh kiambe gurutta majjenne secara lahiriah dengan batiniah? Coba setelah berwudu apa yang kita baca? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aga ni? Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Magi na wettutta pura majjenne, kenapa kita membaca, "Ya Allah, jadikanlah saya dari golongan orang-orang yang bertaubat"? Manengka tobaki na puraki majjenne? Aga hubunganna mappepaccingi sibawa tobae? Inilah tadi. Inaronna hubunganna. Aga hubunganna? Ko ibissai rupatta, ingerangngi aga dosa pura napigau matatta, ingetta, timutta, daccilitta. Ello addampengekko Puang Allah Ta'ala. Tennapodo Puang mapaccing tongenni rupakku e. De nupigau iya dosa nassabari matakku e, nassabari timukku, ingekku e. Ko ibissai limatta, elloko Puang Allah Ta'ala. Inaronna e. Minal mutatahhirin. Nennia maraja appepaccingnge. Aga pappebalinna Puang Allah Ta'ala pole iye? Dalam surah kedua, ayat 222 paling akhir, aga naseng Puang Allah Ta'ala? Okko makkedaki, "Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin." Aga naseng Puang Allah Ta'ala? "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Majeppunna Puang Allah Ta'ala napoji ladde tau masero toba e. Termasuk toba e onna okko lalenna jenne e, nasaba ningerangngi dosana, napigau limanna, ajena, ulunna, matanna, timunna. Wa yuhibbul mutatahhirin, nennia napoji ladde to Puang Allah Ta'ala tau simata mappepaccingnge. Iyaro mappepaccingnge onna nasaba ibissena rupatta, limatta. Bahkan dalam satu hadis Muslim dikatakan, narekko ibissengngi ro limatta lettu sikkutta, ko maddenne iro waie, maddenne tu dosa-dosa iro maddeppe, nasaba maddeppe okko limatta, tomatoa malebbi. Kalau kita bermuhasabah dalam hal seperti ini, dalam hal-hal kecil, mappammula appepaccitta, nainappa illo maneng asalamakenna iyewe, insya Allah. Wedding sehat jasmanitta, wedding toi sehat rohanitta. Karena menurut ilmu kedokteran, semua yang wajib terkena wuju itu adalah tempatnya saraf yang paling berpengaruh pada manusia. Saraf yang paling berpengaruh pada manusia ada di tangannya. Saraf yang paling berpengaruh pada manusia ada di wajahnya. Saraf yang paling berpengaruh pada manusia ada di kepalanya. Dan saraf yang paling berpengaruh pada manusia ada di kakinya. Makanya tu ko melo impus tauwe biasana limanna. Okko dena nulle limanna biasana tauwe ajena. Okko dena nulle ajena biasani tu rupanna ni onrong tama. Narekko melo ibantu dalam segi kedokteran. Bahkan pernah diteliti oleh salah satu profesor kesehatan terbesar di Perancis, makkeda, ternyata air wudu itu membasahi atau mewajibkan membasuh Semua yang diwajibkan yang empat ini, wajah, tangan, kepala, dan kaki, dan ditambah dengan sunnahnya, berkumur-kumur, membersihkan hidung, membersihkan telinga. Ternyata itu mengurangi stres kerja saraf otak. Ternyata itu mengurangi stres dari pikiran, mengurangi stres konsentrasi dalam tubuh, sehingga bisa lebih lunak dan kita bisa lebih berkonsentrasi narekko purai maga, purai majjenne. Itulah yang menyebabkan yang dijelaskan oleh Anre Gurutta Prof. Nasruddin Umar, iyanaro nassabari natama selleng nasaba jenne nateliti. Dan ditambah oleh ulama kita, di samping yang empat ini wajib, yang pertama diwajib, aga iyaro, menurut Imam Syafi'i, yang pertama wajib adalah niat, kemudian wajah, kemudian tangan, kepala, kaki, dan wajib yang terakhir, nasaba attaratte'na, mappammula rupaki aje ulu nappa, mappammula rupaki lima ulu nappa aje, de wedding ibale ajeta yolo ibissai nappa ulutta. Harus mattaratte dari awal sampai akhir. Itulah keenamnya yang menjadi sara essana iyaro jennetta. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.